Аллагьу, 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 Аллагь. Аллагьу, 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 Аллагь. Расулуллагьны гьадиси бар, алайгьиссалату вассалам айтагъан: Рамазан айны бир гюнюн адам оьтгерсе, тутмайлы, сонг шо гюнню тёлесе, савлай йыл, савлай йыл тутгъан оразаны савабы етишмей, шо бир гюн Рамазан айны оьзюню вакътисинде тутулгъан бир гюнге савлай йыл оразаны савабы етишмей. Ону учун да бираз нечик бола, бир тезден ачып сувукъ тийдирип къоя. Сонг шо себебинден сагъа оразаны къойма тюше сагъа. Шо оразаны сагъа шариатдан къоймагъа, ну, яратамыса да, тек сен шо гюнню савабындан магьрюм къалажакъсан. Олай савап, къардашлар, бирдагъы айта тураман, савлай йыл ораза тутгъанны савабы етишмей Рамазан айны оьзюню гюнюне бир гюнню оразасына. Ону учун, агьа, бизге геле тургъан лап сыйлы ай, лап сыйлы гюнлер, шо гюнлеге биз уже гьап-гьазир болма тарыкъбыз, къардашлар. Савлай ай, сюйсенг шулай бир газгъа басгъан кепде оьтюп гетеген кепде.